Hello and welcome to The Talk with Sorinthan Haorei. Ajawui episode li nathum saikorali welcome sāluishitda lei. Ajawui show hili ithumna interesting sālāk kahai, kala kannalāk kahai topic ngasangrumluishitra. Ithumna thei chiya achakum COVID-19 pandemic kharā hi eina ithumwui educational institutions kachungkha, kachungkha maningla ithumwui educational institutions katonga shutdown sākahaina, close sāhaira, school makāngarokthura. Achakum kashika resume sāya kha masākapaiwui vang ithum school makāngarokluithura. Chiwui vang eina ithum society li matailāk eina katam kashur pongli sheishi kahai kachungkha leihaokida, ithumwui ojā ngarāla katamnaobingla avā avā ngarā saikora ngachang chalai leidalei, aja ithumna hiwui maramli discuss sāngarumra. Chieina aja zimiksho, aja episode hili ithumwui show, ajawui show hili guest matina rāngarummida lei, ithum ina avava athum introduce sāmira, kala ithumna discussion hi zatvākhavai sāra. Rimeikapta ina Khuirumla Rinchipem AH li introduce sāmingaida lei, a hi arui arui Saint Joseph College li third year tamda leiya. Kakhaneli Khuirumla Elfida Shingnaisui, a hi naongarā kathumwui avava sāda lei, 25 Degree North wui proprietor na, kala kakathumali Khuirumla Mashunrin L Shimray, a hi Ukhrul Higher Secondary School wui lecturer na, khamatiyali Khuirum Horeisem Ruivah, ana Sacred Heart Higher Secondary School wui lecturer sāda lei. Nashi matina show hili rāngarumkhuiwui vang kachungkha ningshiya, ringphāya. Ithumna discussion hi maron maronda zatvākhavai sāhaosa. Aruina hāngkahai thāda, achakum COVID-19 pandemic hi kharāwui eina ithum hi school makākhangarok leihaokida, katamnaolila avā avā ngarālila kala ojā zangzangda ithumli impact kachungkha leihaira, ithumli sheishi kahai leihaira. Chieina ithum hi ara school makāsei chila masāpaithu, katamnao hi ithum makasemla masāpaithura. Chiwui vang eina schools bing hina matailāk eina nathum ojā akha sāda, khi kathāda katamnaobingli tamchitheili kaji hi, rimeikapta Khuira Horeisemli direct sāngaida lei question hi nana hāngmilu, nathum, nana katamnaoli, na kala nawui school na katamnaoli kathāda chishutmida lei aruihon hi kaji nana teomeikha kahāngmilu. Okay, ningshihaira. Latluida, i aruirui hi Sacred Heart Higher Secondary School Hungpungli ojā sāda khaleina. Kala ishi school na nursery to class 10 hili WhatsApp group li type notes eina mida leiya. Kala 11 and 12 li 2 weeks back haophok kahaina class asi. Kala ithumna common sālāk eina Teachmint da India na develop kasā app video class asi khuimida lei aruirui hi. Okay. Okay. Chili follow up question akha sāda, nathumna, na sāda khalei hi, nawui kaphaningli, nawui theikakhuili, katamnaobing vang effective sāda theilei ka matheilei khala chila kha hāngmithālu. Ningshihaira. Arui ina rimeikapta khanghaoga. Ina hāngkhangaiva private school li ojā sāda khalei katonga hi opinion ngatei ngateisera. Chieina ina hili express sāda khalei hiva, ina ojā akha sāda iwui observation, iwui opinion hi khamina. Ojā ngatei ngateidawui opinion hi ngateiserhaokida, ila iwui thāda observation hi khamina. Mamikaikhanava online classes hi effective masāmana dala hāngpapamei. Kha aruiruiva ithumwui vangva chimang online classes khami himang option leida khaleina. Chieina chi effective sākha masākhala kajiwui data va ithum release masārangmei. Kala ithum follow up va masārangmei. Okay. Kha that is the only option that we have, ithumna chi shichinda khalei sāna. Okay, ningshihaira. Same question, Khuirumla Mashunrinli ngahānngai, nawui school li nana kathāda katamnaobingli tamchitheida lei, kala nana tamchitheida khalei hi katamnaobingna kathāda response sāda lei khala chila nana teomeikha hāngmilu. Okay. Arui iwui ngasotnao or ithumwui colleague akhana share sāhaira. Yang arui ithumwui kahāng thāda ithumla lower class bing hi, most of the teachers, I think they are giving them type notes. Khava class 11, 12 li arui ithum ojā iwui colleague kachunga hinava Teachmint app shichinlei, kachikathāna Google Meet, Zoom, ichichāwui convenient kasā shichinlei. Kala ithumva ishi science, ithum science ojābing pa hiva, since our subject involves so much of writing, what we do is Teachmint app eina ngasoda ithumwui digital drawing tablet shichinlaga class khuingaroklei arui hi. Okay. Thāda ina class khuilaga iwui katamnaobingli time to time call sāvai, thāda follow masālei khala kaji pa yang. Because marakhaliva in the middle of the class, class khuimamanlaga internet connection zakshaida, thāda there are times when I have to stop for 4 or 5 minutes in the middle of the class. Kha thāda ina iwui katamnaobingli time to time mathing khavāli, ningkasang katamnao jilli, because we cannot generalize all the students. Chiwui ningsangda khalei katamnaobingva, athumwui response va, in fact, some even said that arui athumna online eina katampa hi ningchāngmei da hānga. Because ara athumli physical classroom liva, there is always some students who distracts the whole class. Right, right. Khava iwui katamnao kachikathāna kahāngva, athumna dit arui online eina katam hi shimli tamngaokida, until and unless there is no disturbance because of internet, athum ada ichichāwui pace li disturbance maleimada, distraction maleimada, hipa hi ningchāngi kaji positive response lam pamlei. Okay, ningshi. Arui nanili akha khangahān sāluishithaoke. Arui nathumna, nanina Teachmint app, Zoom or Google Meet kathā eina sālei kajipa hi, own ojāpawui personal choice ka administration school china hi sālu, sālu kajiwui direction alungli kasā khala kajila theingai chi khangmil cho na hāngra. Iva arui iwui school liva, there is no rule as such. Thāda app pa hi shichin phungra kaji rule maleithukida ojāna ichichāli convenience sākhamei chieina shichinrok lei ishiva aruiva. Alright, alright, phai. Nana hāng. Ishi school wui context liva, ishi video class, online class hi mahaophokranglakha staff meeting sāi. Okay. Chili ithum ngazek ngarumlaga ithumna consensus, okay, Teachmint app pa hi, okay, eina common sālāk eina shichin sāda, chi shichinda leilaga user friendly sālākda lei, laga shichin phālākda lei. Okay. Phaira, phai. Laga ara katamnaowui shongwui einala nganāngarumsei, kurimla Rinchipem, nawui school li, nawui college li, nathumli kathāda chishut milei, arui kaji nana teomeikha hāngmilu. Laga sāda khalei chi, nawui vang kannalei ka makannalei, kayākha effective sā kajila teomeikha da kha share sāmilu. Ningshinaira, iwui college ina kāda khalei school li online class, katonga online class eina khuiserda khaleina ya. Okay. Iwui class li katamnao 78 lei. Kala aruirui thāda eina yangkhava online class attend sāda khalei hi maximum 45 na attend sāda khaleina. Okay. Laga network maleiakhava katamnao hi maximum 20 na kasāna. Okay. Laga firstly question akha ngahānkhangai panava, online class hi katamnao katongkhana equal sālāk eina samphangda leila kaji hi ngahānngaiya ya. Iva hithāda hāngngaiya, benefit la sāda leiya, effective la sāya. Effective chaka khalei horzakta ineffective or disadvantage leipapamai. Ina advantage kateokha hāngmikai. Arui online class kakhui hi iwui vang hānglu jiakha Ukhrulli new system of learning jira. Khiwuivang khala jiakha ayarliva zatnada leira kha, ithumwui apamliva, ithum haophokwui eina nursery eina haophok arui rāshungda ithum hi physical class eina khuikharāna. Okay. Chieina online class ithumwui vang katharna. Chiwui vang eina many students as well as teachers kathāda operate sāra, kathāda manage sāra kajiva knowledge maleimana. Chiwui vang eina aruihon hi pressure both on students and teachers same eina leida khaleina. Chieina ara online class khuira kajina katamnaobingna complain kachungkha sāya, kathāda ithum new system of learning na chieina kathāda ithum operate sāra kajiwui pongli kachungkha complain leiya. Kha i pressure hi iwui vang i hānglu jiakha pressure hi ojāwui vang chungmei. Khiwuivang khala jiakha katamnaobingli kathāda operate sāra kaji ojāna tamkhamina ya. Chimang maningla ojābingna lesson athumna, athumli deliver sāki jida online class hi new system of learning sāhaokida double times physical class, normal class wui eina double times athumna prepare sākazak zakka naoshinaobing vang phaptākhavai da thorough sālākla tamseida khaleina. Chieina pressure hi ojāwui vang chungmeiya. Iliva hānglu jiakha aruihon ningsangki kajibingda hikathā atamli ningsangkhuilākra, khiwuivang khala jiakha detail sālāk eina vāzālāk eina tamseimida khaleina. Kala vāshoiki kaji, arui ngarik zatki kajibingna arui hikathā atamli aphei ngaphokki kajina ya. Advantage kachungkha lei kha ina advantage mataimeikapta hāngkhangai hi. Hikathā atamli detail sālāk eina tamseimida khalei hili, we must try to extract as much knowledge as possible from the teachers. Kakhane sāda online class kakhui eina ithum how to manage the gadgets, skill. We are living in a computerized world. So phone kasing hi eina kathāda gadgets li socialize sāra kajila kachungkha tamkhuipapamaya. Kakathuma sāda ithum hi katamnaobing hi camera wui mangāli, arui hi hithāda camera wui mangāli appear kathāda sāra, kathāda behave sāra kaji knowledge maleimana ya. Online class hi kakhui eina athumli benefit kachungkha, kathāda camera wui mangāli behave sāra kaji kachungkha samphangpapamaya. Kha mikumowui khangachāna advantage, disadvantage kayākha leila, advantage na chungmei sālala, disadvantage li chungmeida criticize sā china ya. Okay. Aruihon hi disadvantage kachungkha lei, ava avā eina tangdala, ojāli call sārālaga complain sā china ya. Ina chili common sāmeithuida problem kathei akhanava network problem. Arui class khuimahunda leilaga ojāla call sārā kajiva ya. Network maleimana sir, i class attend masāpaithuwa da. Kha hithāda hāngngaiya, a student who is willing to learn, a passionate student ya, network problem leisai jilala, tamngaiya, i themngaiya jiakha, means chi solution chi kachichāna phākhui kajina. Arui example akha, ithumwui class li ramvak eina online class kakhui zang china ya. Athum hi network maleiakha tamkhangaibingva tower wui atonla kakhui class, or lui vak sāsāla network lei pam phā jina. Hibing hi passionate student na da hāngra. Arui online class khowui da neglect kali khai nang dam sāphalungra. Kakhane sāda financial problem. Arui wan ya va va quick sā kachungkha samphangda lei vang kai jiakha, shimkhur akhali naongarā tharuk shini kazang langvai. Chieina ara online class hiva phone eina gadget eina khuida khalei sāhaokida, katongli ngarinmi phungki kajina. Consecutive days eina khuida khalei lam maningmana, thang kachida kakhui sāhaokida, phone hi ngarinmi phungserki kajina. Chiwui vang eina aruihon hi ava ava financial problem kachungkha lei. Arui ina I happen to eavesdrop on my mom and her friend conversating, hithāda hāng jina. Ishiva nao shinina, nao kathum phone leira. Aruila nao matili phone lomirangai. Kathāda lomi shu kakui sālāk eina leida. Chān khangazekla shāpapamma ya. Ila katamnao sākida, ava avāwui kachot chi phaptāmiya ya. Kha atam tam sākapaiwui vang, only option left hi online class eina khuida khaleina ya. Chiwui vang eina lomi phalungki kaji atamla rāhaina. Kha aruihon hithāda khuida khalei atam hi, mai benefits la kachungkha samphangpapamma, disadvantage la kachungkha lei. Kha benefits samkaphang, facilities samkaphang chi ithum katamnaona. Chieina ithum neglect masāphalungmara. Chieina ithum thālāk eina online class li benefits samphang, ithumna neglect sāakha disadvantage ithumwui papamna. Chieina advantage benefits samphangkhavai ithum pāna mathālāk eina extract sākhui kajina chi hāngngai shilāk. Phai, nashi college li online class kakhui hi khi platform kachikathā arui ojā khanina kahāng thāda, Teachmint app la, WhatsApp or Zoom, Google Meet kachikathā eina sālei do nashi hi? Ishi college liva particular sālāk eina hina khuilu jiva maleimana. Ojā ngateiteina, kaikhanava Zoom eina khuidalei, kaikhanava Google Meet, kaikhanava WhatsApp eina direct eina online maleimana jiphungakha condition yangmilaga voice message einala sāngarokdalei, notes la mathālāk eina provide sāmidalei. Okay. Thāda ojāwui convenient athishurda aruiva zatsai. So far, nawui ojābingna, nali, nawui personal opinion eina tammida khalei nava satisfy sāi da hāngngaila? Iwui vang hānglu jiakha, iwui vang einava 100% satisfaction samphangai. Great, great. Khiwui vang khala jiakha athumva detail sāmeikharda, jiakha katamnao katonga mangaraichāmana. Kaikhanava slow in learning, kaikhanava fast in learning. Chiwui vang eina katongkhali ngaraichāda samphangkhavai, mathālāk eina double times detail sāmeilaga tamchithei. Aruihon atam hi 100 times ngahānlaga tam, ojāna 100 times repeat sāmida khaleina. Okay. Chiwui vang eina, this, for me, this online class is a big advantage. Okay. Wonderful, wonderful. Ningshire. Ara, ava avāwui representative akha sāda, nawui naongarāla school kāda leira, I mean, online class sāda leiakha athumna kāda khalei school chili, na avava akha sāda naongarābingna, naongarābingli ojābingna chishutmida khalei hi nawui theikhavāli kathāda athum hi progress sāda lei, or athumna min shichin katammida khalei hi effective sāda ka success sāda lei kaji chi, nawui opinion la theingaida lei, nana teokha hāngmilu cho. Ava akha sāda ira nao kathum school kakā, kāda kathum leida khaleina. Arui hi school kaikhava Zoom, thāda online classes hi mathāda khuikhamila leida leira school katonga, kha iva iwui naona school kakāwui athishurda hānghaoga. Ara hi ishi nao hi akhana class 7, akhana 2, akhana thāda nursery na kajila hi. Online class va ishi tamda khalei, iwui naona tamda khalei school bing hiva online classes va maleimana, aruiva. Kha WhatsApp eina notes kathā chi chihomiya. Chiakha, chieina kaikhava phone na maksing chungmeihao, chieina arui hard copy chi athumna print sāhailaga haimiya. School li lokhuipaiya, maningakha athumna sign up sākahai akha arui computer work kasābing chili print sālaga haimihaowa, nana ningkachāng chi chili vākhui chida, lupā class akhali whole study material chi 50 rupees eina ida chida lodalei. Kala hi, ina kaphaning thā, laga ithumli pao rāya, just the recently Zoom eina online classes khuiphok khavai sāhaora, pao mirāra da hānga. Kha avā sāda iva chang, laga iva iwui naobing lower classes li kāser haida, online classes hi effective sāna da mathei kaji. Iwui nao hi school wui, khikha online classes li hailāklaga, khangatei subject eina iwui school wui maningla ishi hi Spanish class la tamma. Yang iwui nao akha hi online eina, Zoom eina sāsā chiya. Da chi effective sāna da makathei, lower class sāhaida. Athumwui interest hi thāda thāda, lairik katam chili nganākhuira. Laga thāda video call li thāda yanglaga sāda khalei hi sakna kajila. Kha school ai, I mean, ojāna katamnao chiyākhali hāngki kaji chi, iva shitkasang vātlāka, lower classes bing hina katonga nganālaga tamkhuira kaji hi. Lower classes wui vang, avā sāda ina phap katāliva physical attendance hi China effective sāmeithui kajila. Arui changwui atam hiliva chang, higher classes bingliva effective sāra, jiakha athumva mapungla phāmeihaida, phaptāmeihaida, self control la lei kala lairik katam importance la phaptāhaida, nganākhuithei, shākhuithei kajila. Kha iwui vang nao khanganui sāserhaida chang, physical attendance khalei hina phāmeiphalung kajila. Kala arui changva ina kahāng thāda online classes masārangai kha, haophok khavai sāhaora da hāngdalei. Chieina kayākha effective sānikhala matheimana, mahāngrarthura. I doubt very much, honestly speaking. Kala shimkhur katongana, athang katamnao akhana hāngkahai thākhameina, shimkhur akhali nao shini chishak leidalei. Laga classes hi thangkachida khuimingarokdalei, ya. Avāva atam athishurda avāra phone leira, avāra leira. Ina avāvawui phone chi mihaisai jirala, nao chili kathāda khangateibingli ngarinmiura. Classes chi kathāda khuiushi. Chieina ithum ramwui changli arui chang online classes hi feasible masā kajila. Financially, mi family akha khani shiva khuimi khararla zangrai. Kha iram thāda generally speaking, thāda machuk yangsei kajila. Thāda family kachunga shiva, kachunga shiva, I would say 90% family va phone malomirarmara. Chotlāk eina smartphone hi family akhali avāvana singkasing, avana singkasing, or thāda nao kharar chi college li kakā zangsākha, zingrada nao kharar chi lokhamina kajila hi. Chieina, iwui vang online classes va, arui changva, arui context eina hāngsei jiakha iva iwui ya, laga naora lower classes leida, khikhala masā kajila, support la masā kajila, effective la masāmarao kajila. Athumli physically thāda aming hoshokla, oh, thāda, oh chi, mashunri, hi nganālu chi, hi, na nganingra kapiro, blackboard li rākapiro, oh hi thāro da physical activity leiakha sākha athum hi tamkhuimei kajila. Kha ojāna thāda chili video call thāda sālaga thāda matui pamlaga kasā chili va naona hi thā, hi thā kashi, hi thā, laga zatthuihai, hi thāda lei. Laga network is one of the main problem also. China distraction da yungkha leipapamei. Okay, okay. Alright, ningshire. Arui atamna athishurda masākapai athishurda virtual learning hina thāda trend na hili. Laga arui online higher classes bing athum satisfy sāi chi leira. Kha lower classes bing naoshinao sāhaoda attention mamikharar hila kachungkha leiya. So hiwui virtual learning hili improvise sākapai thāda suggestions leisārala, avangrao, avāngraowui through eina. Hithākha teokhamangla phāmeimarao kaji. Chithāhaowa. Arui virtual learning hi lower classes wui vang iva emphasize sāluingai chang. Kannalākda matheimanei. Athangla hānghaira, nganuira khavai eina ithum thāda online classes runo computer li thāda tam kaji hila kathāda masākathumo. Chieina naoshinaobingla used to masā kajila chang. Chieina, it's a completely new concept for them. Chieina, thāda video call thāda sālaga thāda lairik tamkhuira kaji hiva, ava avā ithum zanglaga far away ithumwui ning chi yo. La mashichinkathuda, kha ridawui eina singkasāni chiva, free sālāk eina ithumna gadgets bing hi phone runo hithāda singkasāni chi thāda paimeira da khuiya, kha ithumwui kathāda ithum society li himrā shungrangthuda, kathara concept sāhaida saklāk kajila chieina, iva, as a mother of three children, iva online classes, lower classes vang, iva thāda mai option na maleimanei. Kathāla effective sāra da makhuimanei. Chieina arui chang option khangatei ya, ila maphaningrarthura, machukrumsersa yo. Great, great, ningshire. Arui ithum hi regular classes makhuithu, physical school li makāthukida Manipur government nala, ATSUM nala, TKS nala, school fees, tuition fees hi full makhuipaimara kajiwui order shoka. Nashi college li kathāda full khuika, athumwui order bing chi follow sālaga kathā? Mai recently thāda akha shoka yang katamnaobingna arui school fees, admission fees hi reduce or discount milu da polaga, college na comply masāthukida, okay, TKS li complain sāhaida shaiya. College na va full khuira jiakha? Full khuira jiakha. Katamnaobingna complain va kasāna. Okay. So, chieina action khuika makhui complain sā chi? Notice va shokmiya. Kha, as far as I know, ishi college va action va makhuimana ya. Alright. Kha, ina hithāda machansangngaiya, arui, mai arui physical class makhuithukida pongyiya, ila phaptāya ya. Kha iwui vang hānglu jiakha, online class kakhui hi physical class kakhui hina iwui vang khangatei maleisāmara. Khiwuivang khala jiakha ojābing hi class, college li class atam kashok khami horzakta online class li atam kashok mida khaleina ya. Ojābing free na kapam maningmana. Athumwui time spend sālaga lesson plan sāki kaji mathālāk eina sālaga katamnaobingli lesson plan khamina. Chiwui vang eina athumla ot, school li ot kasā horzakta online class li ot sāda khalei. Kakhaneli ithum June summer vacation sālala school fees va khuipapamai. Chimang maningla, church, aruihon church makāsāla tithes la mipapamai. Chithākhamei ithum school makāsālala education va ithumli provide sāmida leilaga kathāda fees chi reduce sāmira khala kaji. Okay. Chimang maningla, ojā katamnaobing hi mathākahai jiakha ojābingwui pāngli khaleina. Chieina first, we have to satisfy the needs of our teachers. Okay. Chieina chiwui main point va salary of the teachers na. Chieina athumli firstly satisfy sāmingasakki kajina. Ithumli katamnao khipākhali online class khuisālala, exam masāla promote sāi kaja arui nungda maleimana. Right. Ithum online class khuisālala, regular presentations, class test sāngarokda lei. Chimang maningla achon thangchamla online class sākahaina ya. Online class li unfair means Exam or class or exam, yeah. Exam. Unfair means shichin sālala hiva ojābingwui problem maningmana. Khalattawui honest makasā chiorali. Kha education va mathālāk eina impart sāmida khaleina. Okay. Atam khuishoklaga mathālāk eina khuishokmi. There is no difference between online class and physical class. Mai understanding, interaction li va gap kahaka leida leira. Kha education va mathālāk eina impart sāmida khaleina. Okay. Chiwui vang eina iwui aphaning kakhuili va thāda hithāda request kapo hila manginamaite. Jiakha ojāla kha athum ot sāda khaleina. Okay. Katamnaobingla athum ot sāda lei. Right. Atamna masākapai vang eina situation hithākahaiwui vang, hithāda rākatāna. Chiwui vang eina. Any idea if your teachers, ojābing chili, salary full pay sāli ka masāli nashi college li mathei? Iwui theikhuili va their salaries are on withheld. Withheld eina haida khaleina ya. Regularly mamiranga kha, khami va mimanda khaleina. Khikhala fee va full khuilaga salary va withheld eina haida khalei. Withheld, khami va mimanda lei kha, regularly month base eina mamila, mimamanda khaleina ya, college. Okay. Ningshire. Arui athum order kashok chiva ngatei maram thāda fee khami va va chi ya. Kha arui hiwui maram hi rāla ina Kuira Horesemli hi throw sāngailuishita. What is your opinion on this issue? Thāda nashiwui school lila, arui chithāwui issue khaleiya kaji ithumla pao shārai. Officially thāda document eina maleimada i chiwui reference la makhuiluike, kha nawui college li, nawui school chili fees wui structure hi kathā leili, arui honi full eina khuili ka kathā leilaga, arui nathumli salary khamida khalei hi, arui honwuili nawui ot sāda khalei eina nana samphangda khalei, whether your school is paying you the full salary or nawui effort mida khaleili chieina justify sāli ka full mamisākha, katamnao eina kathā lei chila nawui opinion teomeikha share sāmilu chila theingaida lei. Exact sālāk eina 16th of June, ajakumli Government of Manipur na order shok china. Private schools bing hi katamnao eina 50% lāngda makhuipaimara. Kala ojābingli 70% li less sāmeida mamipaimara da order chi shok chi kasāna. Chieina iwui theikakhuili va order chi kashok chi government na katamnao kala ojāwui interest, athumwui rights or athumwui thāda protect sāmikhavai, secure sāmikhavai order kashokna da iva sāda phaninga. Kha chili private schools la katonga strength chi ngateingarokse kaikhava struggle sāda lei, kaikhava thāda shānglāk eina pamda lei, ngatei ngateisirao kada athumwui struggle chi ngatei ngateisāra. Kha chiwui thili ishi school wui context eina hānglu jiakha kathākhala jiakhava, ishi school va 70% chi follow sārālaga chunaida tangda mikahaina. Salary. Salary hi. Okay. Chunaida 70% hi mikahaina. Okay. Chiwui thili va kathākhala jiakhava, chili PARS da, Principal Association of Recognized School da association lei Ukhrulli. Athum meeting sālaga, athumwui minutes, meeting wui minutes pa chiva mashokmana. Chiva media li flash masāmana kha, athum chiwui association li zangda khalei or chiwuili ngarumda khaleibing meeting chi sālaga, athumna katamnaoli 50% khuira, khuisa, kala chithāhaokada ojālila 50% mang hi misa da athumna chiwui decision khuihaoda ishi school la after July einava ishi notice kashok chi 50% ojābing manglila until resumption of physical classes 50% hi mira kaji. Chithāda order leida lei. Okay. Kha katamnaobingli 50% fee khuipapamlaga athumva full khuileila, any idea? Katamnaobinglila chi 50% chi popapamda lei. Okay, okay. Alright, kha arui ishi katamnao akhana kahāng thāda online class khuihaoda ojābing kasai kapamda khalei maningmana. They're giving thāda tharlāk extra effort la khamila kachungkha leilei, right? So do you think this 50% salary justifies what you're, I mean, nana commitment milaga effort milaga katamnaoli tamchitheida khalei chi 50% salary na justify sāli ka masālikhala? Okay, i honest sālāk eina hānghaoke. Yeah. Arui ithumli parent akhala zangda lei. Ana hāngda lei, notes eina WhatsApp, notes eina mida khalei hiva satisfy masāmana da hāngda lei. Chieina i ojā kasāda inala WhatsApp group li mi notes mida khalei chiva pailāk kahai otna. China chiva aruiruiwui okthot ithumwui stage wui avā avābing hiva lairik teomeikha tamkhuiser kahaina jila. Chiva pailāk eina athumnala sāmi kapai otna, ili hānglu jiakhava. Chieina ila, i khalattala satisfy masāmana jida ithumna impart, naoshinaobingli education impart sākhami chi i satisfy masāmana. Okay. Chieina ithumla more or less escapist wui mong eina ithumnala yamzatda khaleina jihaole. Chieina hi bigger context eina rālu jiakhava iva administration nala bold sāmeida, decision thukmeida, or tāmeida machukvālaga, mathāmeida classes hi kathāda khuipaira, kathāra khala kaji milaga government order chi order na, kha mathālāk eina classes chi miakhava, avā avāna khisāda pheisā chi mamingaimara da. Okay. Da chi iva chi kathāwui chi shongpaina yangngai. Okay. Laga arui ithum katamnao, panelist li katamnaona hāngda lei. Ana kahāng chi mashunglāka, ana hāngda, awui vangva, ara awui opinion wui vangva, online classes hi benefit sālākda lei chi mashunga. Individual wui shong eina hānglu jiakhava, ali benefit sāda lei chi mashunga. Kha ana concrete data la mida lei da. Out of 78 students enroll kasā chili, kasāng khare 45 students na attend sāda lei jida. Laga marakhali 20 attend na regular sālāk eina attend sāda lei jida. Da hi individual wui vangva benefits lei sālapai. Kha ithumna society li larger picture eina yangakhava sākazat tarākha lei da. Hi mi tarākha hi participate makasā hi masāngai, sāngailaga masākapai, masākashapla zangda lei da. Chieina hi individual context einala yangsāngaimana. Hi larger ithumwui, larger structure eina ithum thāda broad sāmeida yangsāngai. Okay. Chieina chi ina kahāng thāda ithumwui individual wui opinion hiva ngatei ngatei sāra. Kha ithum hi broad sāmeida ithum hi yangsāngai chi yangsāngai. Okay. Share. Hiwui topic hiliva, kuiramla, mashunrin shi, nashiwui nathumwuili, chiyākha sākazat, I mean, chiyākha maleisāmara. Fees, school fees maleimana? Maleimana, maleimana. Okay. Salary la full samphangda lei. Full na, full na, ja. Na ringphāmeithui. Okay. Thākha hiwui hi, ava avā shongwui shong einala inla hi theingai. Arui order shokda khalei hi nathum kayākha thāda mayāngai kha mamayāngai, example, school fees mida khalei hili. And then, ara schools bing hila fees wui eina, through eina administer sālaga khalei papam haokida kha school kaikhava, not all the schools, ojābingli chieina salary mivāhaokida salary kha hi ojābinglila 50% mihao kaikhaliva. Kha 50% salary khami hi eina ojābing hinala athum kayā satisfy sāsāmara, kala chiwui athishurda katamnaobingli tamngai, tammingailāk eina tamngai sāni kha, kathā sāni khala, or kala arui arui situation yangakha katamnaobingwui, arui chishut mida khaleili 50% fee khami hi, or full mingai kha, kachi kha, or any other issues athum face kasā kathā maleikhala chi nawui opinion la teomeikha share sāmilu. School fees khami maram hili ava avābingna kachungkha kuikazāya. Ina kahāng thāda ishi iwui naongarāna kāda khalei school chiva WhatsApp mang eina notes khamina. Ai kaikha, ava avābing hi ithumna mangaraichaisermana, kaikhava lairiknaola tamkhui, kaikhava matamkhuida matamkhui chibing chiva, yo, phānaira notes chi masāmitheimada yo. Phānaira da phaningsāra yang, kha teomeikha tamkhui kahaibinglivana, athang ojāna kahāng thāda yo. Ithumna notes chila textbook li yanglaga pālaga da sāchithei kashapva, thāda chiwui capacity la zangsā pampamra. Kha WhatsApp notes mang eina khami, yang, khikha da WhatsApp notes chi one time li thāda 3-4 months wui alungli akha rā, or monthly li avava chi WhatsApp page akha khani thāda kakhui chili laga fees hi thāda khuira kaji hi ara ava avā kachungkha question sā chitla. Laga inava kahāngva lower classes wui context eina khamatui sāmo. Physical attention khamila darkar sā, attendance la darkar sāphalungaida, oi, naongarāva kathāda WhatsApp notes eina hithāda kapikhuilaga hi khikhala ithumva naongarāna, chili explanation la mazangrimana. Notes khami chi thāda athumwui individual subject chili copy, thāda sā, copy and write sākhangasakmana kajila. Explanation la maleithura, ya? Nao chi phaptāka phaptākhala matheithura. Mashungda namsangmika, namkhuika manamkhuikhala matheithura. School li kākhava kha, ojāpa china explain sālaga phaptāngasaka. Phap matākhava kha hāngluishita. Chili langmeida matāluishitli zangakha kathum mati shidala hāngchitheikha phaptāngasaka chila nao chili. Kala individually katongli makhanrang sārala ojāna darkar kasā athishurda theilaga ngazanmeithui kaji katamnao chili kapangkhuilaga na kathāli, kathāda ranghanlaga question sālaga phap katā makatā chi, thāda level chi phaptāshap chitlaga tamsākei chitla. Kha lower class liva, school li practice sāda khalei hi notes kapihairala ojābingna, naoshinao sāhaida nguida namkakhuila zangkap papamei. Chieina check la sāmiya, yang. Chieina ara WhatsApp eina sāhaida, thāda nao china kapikhuira, mai avāva, mai iwuili hāngkha jiakha iva, ina yangsanglaga kapingsākahaida nguida makapikhuimara. Nguisāla ina correction sāmishappai. Kha saikora ava i mathāsermanei. Lairik makathei, atam maleiphun kaji mila leikap papamei, yang. Chieina thāda notes namkhuihaira, mashungkha mamashungkhala mathei, phapla matā ningaina thāda memorize sā ningphun sāpamlaga phukpamda khaleila. Laga na nguida namkhuihaiakha, khangui chi ningphun sāpammei chitla yang. Chieina chi effort chi, thāda ojāna katamnaoli tamchithei chi effort chi akha maleithu chila. WhatsApp note chi ama ana awui shimli, room li kasāakha question answer chi, lesson chi plan sāakha kapihaira kalak sāda, ila matheithura, chachān type sākha, school wui computer operator na type sāmikhala chi matheithura. Ina chili akha interrupt sākha ngahānthaoke supplementary question nei. Okay. Arui athumna sāda khalei hi, WhatsApp li just notes kapimila leida khalei hi, do you think hi ojāpawui discretionary power eina ana hithā sāngaida kasā sāsā maraoka, school wui administration na hithā sāmilu, hithā sālu kaji sā, nathum chi. Eina phap katāli jiva school na tāmida leira va. School na chithālu kaji chi, chithā, ojāna WhatsApp follow sāda khalei. Chithāda leira da shitsanga ya. Okay. Da chieina thāda ajava chilila, ojābingna ajava thāda voice out sāni chi phārai. Okay. Athumna katamnaoli concern leimi kachang kha de jiakha, chāmsāda administrator bingna chithāda sālu chila, yo, da sai. Hithākhava mungtāna kaji de, katamnao hiliva effective masāna kaji de, dala voice out sāni chi phārai. Ai, sārala honthei i matheithura athumwui school li alungli khangazek chila matheithura. Kha iwui thāda phaningkhavāli chithādala sāngayi da phaningai. Kha mayuirarthu kajikha, phap matāthu kajikha, convince masārarthu kajikha, administrator li thāda WhatsApp wui notes mang khami chiva effort mazanglākla hardly. Thāda ina theikhavāliva laga notes mang kapimilaga sālaga fees milu da kahāng chi. Even forget about 100%. Chiva khipākha none of the ithumwui lower class parents bing agree masāmara. Yang, chi inava, iwui opinion mang kahāng maningla, avāva kachungkhali interaction sālaga, athumwui ningkathei chi 100% mira chi khipākha mamayāmara. 50% eina tangdala kachungana mamayā kaji. Ye, WhatsApp notes miraga chinao chi, kachāng khani kathumli akshida chihomiraga, 50% khuira da va. Ithumna naoli chihoka chi, yaruilila, you know, school kaikha physical attendance leiakha, akha eina akhanara mashit khangarok, yang, yarui rinra mataisang, yang, naoshinaobing hi yo. Thāda mai shirem maina kazatnao, thāda mai makashābing hila school li kālaga ngasotnaoli, ngasotnao sākhuilaga interaction la leilaga, thāda apong saikorali reikasang hi lei chila, ara chiva maleilui chila, WhatsApp notes mang chi, notes chi phone chi yangkhuilaga da kapilaga leida khikha malei chi, chieina ithumwui school li kāngasakda khalei hi lairik mang tamkhui khavaila maningmanei kha, social etiquette la tamkhui khavaila chiho kajina, ara chila akha maleilui, khikha impart masāluilaga, 50% na pai kachangkhat makhuingayimana vai, kaji hi leikap kajila. Okay. Da 50% khuilei as of now. All right. School nava ara thākha ojābing chili athumla tolop va khuiphungki sāhao. Mashunga. Without their salary athumla, athumwui mirinli sākazatla chungkhala yao. So do you think ara thākha school administration bing hina ojābing vang khi sāmingi, khi sāmikha phāra kaji nawui opinion chi. Ai mashunga. Ara ojābing hila ojāna china. On the other hand, ala parent papamei, awui naola lairik katamla zangsā pampamra. Kha ithumli avangarāli 50% milu kaji hilila struggle kasā kachungkha zangpapamei mamirarmanei. Yeah. Chithākhamei eina ojābinglila chāmsāda tolop chi ara nashili 50% khami thāda, shila mili kathāli khamathei ni 50% mikha ara our own family liva chotlāk papamei. Okay. Thāla we are in the same boat, honestly speaking. Ina parents nei kaji manda, ila 50% shānra kaji iwui vang kachotna chila, ila earning sākhavai hi kachungkhali hamper sāhaomo. I hi avak sārala ila thāda restaurant, hotel nao shoida entrepreneur, business person akha sāhaida ina thei kajila. Ajawui COVID pandemic hila achākumwui eina rālaga, pura thāda normal function masāpaimada iwui hi thāda leimanwui leiman dungwan khaina wo. Yang, da ojābingla i thākhamei eina ringpapamei, yang, ara iwui darkar kasā thāda, shanvai, chonvai, zāvai, mangvai, naongarāwui khavāt, shimkhur khavāt, loser papamki kajina. Athumli 50% khami chila mai phaninglaga ra, chithāda misākha ningsā zalāk kachotlāka. Kha, we are also in the same boat. We also cannot pay full 100%. Jiakha ila iwui earnings hi stop sāhaora. Iwui context eina hāngsa jiakha iva salaried person maningthuda, iwui hotel chi sholaga pheisā samkaphangna jila. Hotel total close down sāhaira. Aja July li naowui haophokmana yang. Da chithāi, chi chieina chotlāka. Chieina hili Private school kaikhava struggle sākha naoshinaobing chi thāda 300, 400 mangla sāhaida fees la chungdala masamphangthuda struggle kasāla lei pampammei. Chiliva ithumnala, thāda ai mi phalungra 100% hithāra da mahāngngaina ithumnala phap tāraga kala ojābing chikathā school bingnala phapla tāda leira dala shitsangai. Kha certain schools va achāwui eina lingkāraga thāda it's been running 10, 15, 20, 30 years. Business li khangachāla ithumna sāngaikha ithumla pheisā nganingkhuimei papamdei. Chieina school sāda kahakla zangkap papammei. Chieina chiliva administrators bing hi katamnaola kachungkha khaleila lei papammei school kai hi. Chieina athum administrators bing hina iva ojābinglila machuklaga mei, as a whole, thāda katongwui eina effect sāhaida 50% mira kajila sipsārakra, ojābingla demotivate sālaga katamnaolila mathāda lairik matamchitheingaila shok papam sāra. Kha administrator bing hiva athumwui ina kado katongmangli maphaningra. Administrator bing area chiva malung kataora ko. Kha katongmangli maphaningra. Akha sāda nawui employees bingli nanala care sālaga satisfied sāngasak ringphākhangasak hi darkar sālāka kajila 50% mani, 100% mamirarmala 50 chang maningsārala. Thāda kha machukmeilaga atam atamli machukkhami atam chi, thāda whole throughout the months li thāda 50 mang mira machi, ajava ishi mararthura ko hithāda, hithāda ngasānaosei, ajava da cho thāda. Da athumwui side einala machukmi kaphāra wo chi. Yes, yes. Arui fees wui maram khangazek hi, tharlāk eina hānglu jiakha arui 50% milu da shokda khalei hi, ara avā avābing vang phaningmila kala kahāngna, not just because of the online classes da iya hāngngai maram panava, achakum pandemic hiwui, hi kharā eina lockdown sāhaokida business masāpai kachungkha leihaowa, ot sāda khalei kachungkha effect sāhaokida, avā avābingla fee mamikharar leihaokida chiwui vang order hila kashokna da hāngngai iva, not just because physical class makhuithuwa kajiwui vang maningmana da hāngngai. I mean, hāngngai. Chieina ara ithumwui physically school li vāzanglaga, vākatam hina, katamnao vangla, ojā ngarābing vangla, phāmeiserda khaleina. Arui, just recently, Nagaland va classes 5 to 10 kaphok haora da order shokhaira. Manipur government wui chikathā order maleiranga. Ithumwui district administration wui eina, ZEO wui eina, TKS wui einala, ithum chikathā order arui arui mashāranga. So, ithumwui apam hili, arui possible means and ways to reopen our educational institutions. Hi kathā nathumwui eina suggestions khuingaiya, and then nathumwui opinion share sāmilu kala, do you think our concerned departments, aruina hāngkahaibing thāda TKS, ZEO, district administration, the government of Manipur, hibing hina, do you think they are doing enough? Thāda reopen sākhavai, athum means and ways, athum sort out sāda leiakha, nathumwui opinion li kathā mameili khalei hāng kaji chi, suggest la sāmilu kala chiwui maramli, kathāda theikhuikhala chi, ishi Miss Mashunrinwui eina share sāmilu. Okay. Iwui theikakhuili hānglu jiakha, I feel that even the government is working hard, like they are prioritize sāda lei da khuiva school reopen kasā hi ya. Okay. Because few weeks ago, i exact date maphaningtra, kha few weeks ago hi district hospital na, ashina initiate sālaga private school kala government school ojābingwui vang vaccination drive conduct sāmi, DRDA hall li yang. Kala chimang maningla chiwui thili, that was a special vaccination drive for teachers. Kala chiwui thilila, recently even the ZEO, Ukhrulwui ZEO office wui einala, ithumwui statistic khuilei, private school la, government school la, teachers vaccinate sākahaiwui statistic khuilei yang. So iwui kaphaningliva athumna hithāda sāphok kahaiva, I feel that the government themselves are considering reopening the schools very soon. Chithāda khui. Okay, okay. Great. Arui nawui school wui context eina yangakhava, thāda, what would be the best means and ways thāda kateo teo kapai phokla? For example, classes segregate sālaga, 50% rākālaga school classrooms li ngateitei pam chikathā classes haophokpai kathā hi nathum suggest masāngai or possible sākha masākhala chila teomeikha theingai nawui opinion eina. Ili hānglu jiakha arui thākha, it will depend on the number of students the class has. Okay. Chānsāda ithum iwui school context eina hāngsa jiakha science li chānsāda ithum class 12 li we have only 16 students. So I think that is fine. Okay. Class khuisālaga katamnao tharāda tharuk mang haokida, that is good enough. Kha chānsāda, if at all, class 11 reopen sāsālala, maybe even if we cannot accommodate the whole student on the same day, 50-50% sāsālala, we can still accommodate because we have 71 students in class 11. Kha arui ishi school li kharā tharanli arts rākahai tharanli jaose. Arts la class 12 is okay because they have around 60 to 70 students yang. Kha va class 11 li 250 students leileiwo. The 250 students hi ishi vākumna kachungmeikap ti kachungla, hithāda marāsāna ishi school hi yang. Chiwui thāda machili classroom wui problem thāla leira ka. Or maningakha bench taxes kathāwui problem leira kada phaningi jipa jiva. Okay. Chihaokida iwui kaphaningli jipa jiva da, I think that will vary from school to school, and also the number of students they have in each class. Okay, okay. All right. Alternate days kathā eina kaka hi effective sāmarao ka masāmaraoli? Chānsāda sāda segregate sālaga. The option maleikha, I think that is the only option. Okay. Chānsāda ithumna reopen sāphalungsi jiakhava, if we have to choose the best option, that is it. Okay. Ningshire. Same opinion hi Koira Horisemli ngahānngaida lei. Nawui opinion eina, nawui school li contextualize sālaga, school reopen kasā hi means and ways nawui suggestions mingasakngai. And then arui thāda ithumwui concerned departments hibing hina, are they doing enough for us, for the student community, for the education sector kaji chila, kala kathāda sāmeingasakngai chila, teomeikha suggest sāmilu. Ithumwui apex body, TNL na thānlaga, kazāt hi kathāda ngararkhuisi khala da sakzanglāk eina hotnada lei. Da chiwuili aphang aphang teomeikha leida khaleibing. Example, TKS kathā, or TMNL kathā, da khikhi lapai. Education wui hili saklāk eina chungchingasakngai. Khiwuivang khala jiakha hi ithum ojāwui interest or school provider wui interest maningmana. Hi ithumwui future na. Ithumwui akhamana. Chieina hi thuklāk eina chungsangngai. Arui Miss Mashunrinna mashunglāk eina hāngkahai thāda, laga challenges chila apam, atam chiwui ngatei ngateiser pamo, strength teolāk eina leida khaleibing chiva kakmeipai SOP ngaklaga. Okay. Ishi school wui context kathāliva hānglu jiakha, ajakum hi class 11 arts hi 250 kathā enroll sākahaina. Okay. Chieina science la 100 plus enroll sākahaina. Chi tākam eina 12 arts la 230 plus leida lei. Science la around 100 leida lei. Da hi kathāda manage sāra khala kaji khuisālāk kahaina. Kha thāi jilala, ara ithumna government wui eina thāda order ngarai kapam pa chi mang maningla, ithumwui local context li kathāda manage sāpaira khala kaji pa hiva machuk ngasakngai. Tangkhul katamnao saklong kathālila. Ajakumwui pandemic rākashok atam chiliva, apam tarākhali lockdown sāsai jilala, ramramli pockets, pockets li, thāda community, thāda group up sālaga, mi thāda athumna, ichichāwui pockets eina tamkhami, chikathā school shutdown sālala, chikathā tarākha leidai. Kha ajawui second wave kharā pa hili, death rate pa hi chunghaokada, hiwui khangachee khangacham hiwui, COVID hiwui unpredictability wui khangachee khangacham eina hithā hi tarākha hold sākahaina. Kha iwui kaphaningliva, COVID is here to stay. Ithumli thāda leira. Laga hikathā atam hila thuipapam haora, zatthuipapam haoki kajina atam akhali. Kha ithumwui katam kashi hiva mangasāmpai thukada, hili thukmeida means and ways pa hi ithumwui CSOs binglila machuk ngasakngai. Okay, great, great. All right. Kurumla Rinchipem, athang nana kahāngva online class hi vang kachungkha benefit sāda lei, for your personal opinion li. Physical class liva marakhali hi painla benefit sāmeidala hāngda lei. So, what do you think, school reopen, no, college hi reopen kasāna phāmeira kathā, online class zatkhavāna phāmeira? Iwui opinion liva school hi, online classes hi mai, benefit samphanglala 100% liva 20% chi khamangna samphangna. Okay. Katongli masamphangngarumna. Kha kachunga hi aruihon hi lockdown sāhaokida, kachunga hi kachichāwui ramli pamngarokda khaleina. Ramliva network facilities hi chākha masamphangmara. Chu, katamnaobingwui opinion la zanglaga, iwui theikhuiliva mai online class hi effective sāsālapai. Kha physical class na effective. It is the best, College kāngaila thākha? Mai kāngai. Resume sāngaila. Yes. Okay. Thākha nawui suggestions, ya, mikhangai leiakhava, hithāda sāngai leiakhava, share sāmilu. Ithum hithāda kaphokngaira, hithāda masāpaimarala kaji ningli kazang leiakhava, kha share sāmilu. Okay, first thāda, mai aruihon hi atamna mamathāthukida college makāpaithura ya. Chieina kachichāwui shimli pamlaga confine sālaga online class khuida khaleina. Kha kachunganava, there should be no gap in education. Education li gap leiya kha arui ithumwui tamkhui chi, chila gap leipapam haowa. Chiwuivang eina, katamnao sāthuihaokida, school va kāngaiser leira da phaninga. Chieina aruiva means to open school va, means va maleisāmara. Khiwuivang khala jilaga Ukhrulli aruira positive case leifaya. Chieina arui, Katamnaobing akhali sāzā kahai tharan tongkhali infect sāpaiya. Chiwui vang eina firstly ithum prevention khuiphung kajina. Kha kali kathāda kaphalungra, kangai phalunga jiakha, strict sālāk eina precautionary measures haimilaga, rules kachungkha haimilaga, school authorities mang maningla, arui Longphang, TKS kathābingna mathālāk eina yangmilaga, consecutive days, aja 5, 6 kaikha akhama 7, 8, for college, 11, 12 aja kaikha next lina BA da consecutive days eina kālaga, vaccinate sākahaibing or test sālaga positive, negative eina shokkahaibing. Chithāda mathālāk eina check sālaga SOP maintain sāmi, sanitization or mask facilities mathālāk eina leimilaga kapaira kaji i ensure sāmingai. Okay, ningshire. Khuirumva, nalila akha hāngngai. Eina chi mangahānranga hāngsangao. Ithumna news li theichingda lei, ithum ami kaila theileira. Programs and functions va hiva va organize sāchingda lei. Exactly. Public gatherings va leiserda lei. I was getting there. Kha khiwuivang school hi makāpaithu kaji hi, khiwuivang makāpaithu kaji ithum kachungkha question sāda leiya. Nawui kaphaningli, ithum hi kathākha, nana athang hāngla online classes ya nawui naongarābing vangva not effective at all. No, not at all. Chieina school kakābingna best means na. Exactly. What do you think would be the best options, thāda means chi hithāda haophokngai kaji pa chi? Chi kachungkha question sāngai jitlang chang. Mai mashunga, social gathering thā hi school va thang kachida kakā otna mashunga. Right. Yang, social gathering hiva apam akhali thang kasā, thāda continuously kasā maningmana yang, church la thāda thang kakā Friday church or Sunday or hada kakāna mashunga. Chieina mi kaikhana, oh, da ithumva kārala jiva marakli haptali akha khanishi kasā manda, school va thang kachida Monday to Friday kāleilaga da khamatuila zangsālapai. Kha kazāt hiva, kazāda kazā phalungra jiakha, na thangkha pung makhai mang church li vāngarumrala, class rākahaina chili mankhuihaipai. Chieina school kārala chingrai chai papam, chieina chila compare masāngasakngaimana. Kha solution hi mai ithumla khipāna kazāngaiura yang, iwui naongarāli ina kāngasakngailākra ira school kā chieina kazāui ji kaji masāngasakngaimana. Kha nana athangla kahāng thāda yo, katamnao kahāng thāda, precaution chi khuiphalungra. Sāpaiakha, kashap eina arui changva, vaccine hi naoshinaobingwui mashokda makhuipaithura. It's all 18 years and above chida, ojābingva khuikhamibing chiva khuimihaoranu. Ada chiva chichāwui choice na chiliva mavāzāluisa, vaccination maram mavāzāluisa, khuikazākhavai chi. Chi akha, laga school hiva, athang ojāna share sākahai thāda, kaikha school va mila teohaida pailāk eina kāpaiya mashunga. Kha kaikhava kachungkha lei pampamai. Chieina alternate days hi, or even full day class reda thāda seven, eight subjects periods maleisāsāra i chilala, a class duration pa chi reda va, I think 45 minutes chi kakhui chi thāya subject akhali yang, that certain day. Kha chida masāsāla, either it could be cut down to half an hour class or have a lesser subject in a day. Four subjects, seven khuisai jiakha reduce to four, laga morning and evening shift leipai school, katamnao kachungkha shiva. Thāda yang, morning li kakāshi group akha, laga chili athum ungngaikha another shift kā, chi maningakha alternate days eina jiakha classroom akhali da ming zida pamsāngai thumo. For example, if they have a strength of 50 students, I would really prefer that, like half each, 20 to 30 in one class. Athum bench akhali arui changla mati phangā laga pam leisāra. Khanini masārar sākha at least kathum shikha eina pamngasaklaga, chithāda sālaga morning evening shift leipai. So in that one, subject chi kateomeida tamhao. Laga every day kālaga morning evening leipai. Otherwise, alternate days eina students bing chi different classrooms li hada scatter sāmilaga kakhui chila sāpaira da phaninga chi. I chieina haophok ngasakngaina, hai chi yang. Regardless of whether they are in nursery or in the higher classes, I would really want them to start in that way. So, ningshire. So, do you think our concerned departments are doing enough to, you know, bring all these changes? Iva, kachungkha hada news feed kathāla mayangthuda chakla matheithura, but I don't really see the concerned departments, you know, like, vigorously thinking and planning and trying to executing in getting rid of this problem of not going to school. Da ina theikhavā thākha va ka active sāda kasā i matheimako. Okay. Yang ina news li thāda makhaning athum kasā chi miss out sāhai kha matheithura. Okay. Kha ila avā kasāda lairik katamnao, avā kasāda theingailāka jiakha khuihaiakha va school li ithum information sāhaoki kajina, maning information rāhaoki kajina chang. So I would know that they're working. Kha actively hada machuk ngarum kaji masāmithuhaida. Da phaning kazāt khangarar pa chili, kathāda marmeida phaningthuhaida lairik katam pa hili va, khanukli hada second step li haithui kahai lei jila kha chi. sāya da i mashitsangmana hi, right, kathānabing hi. Ningshire, thank you for your opinion. Arui Miss Machunrinli akha, arui chi same question direct sāngailu, athang nana kahāngva, in your opinion, you think that they are doing enough? Arui athang chiva vaccine kakap kathāwui hāngda leina, vaccinate sāmikhavaiwui kha, in terms of reopening the schools, other means and ways explore sāda khalei, athum, nathum, aran college, I mean, schools li, college li kāda nathumli feed la mileira. Hi sālei, chi sālei, chikathā information ithumlila teo update sāmilu jila hāngngai sālei leiakhava, or nawui opinion li athum sālei kha masālei, kathā sākaphāra jila teo mai share sāmilu. Okay. So far, I think there is no direct information as such. But then what I feel is, arui thāda ithumli thāda ZEDO na khikhi na ngathingda khalei iva, thāda indirectly, okay, thāda chili ot sālei da khui iva. Okay, okay. Ningshire. All right. Ina khayangli ithumwui society li, arui education department li khayang chitharan, it is not just the students arui suffer sāda khalei, ithumwui teachers community, matailāk eina private institution li kāda khalei, teach sāda khalei, tamchitheimida khaleibing hi just 50% salary mang samphang lei, college kaikhaliva, school kaikhaliva withheld sāmi lei, lei, thāda teomeimei miman lei jila shāda lei. Chieina ojā ngarābing hi challenges kachungkha face sāda lei, in terms of finance, administration wui alunglila face kasāla kachungkha leira. Hi Kuira Horisemli direct sāngai lei, nawui experience li, nana zangrāda khaleili, kala nana hi shongshong khararchan kasāli, what are the challenges faced by private school teachers? Hi teomeikha hāngmi sāngai, share sāmi sāngai, and then what kind of suggestions would you like to throw to the administration to improvise? Teomeikha nana share sāmilu. Ina hili atam kateokha khuihaoga. Arui private teachers wui ithumwui Ukhrul context eina hānglu jiakhava, pandemic hi marārangkahai einala challenges chi haklāk eina leisāna. Pandemic hi kharā hina ithumwui kachot kachāng challenges hi mataisang leikahaina. Tangkhulwui tui eina hānglu jiakha, ritli jiakha nganung khangsang chotmeikhar kahaina. Chieina ina pandemic hiwui ithumna face sāda khalei hili ina kahāng, iva athang kahāng thāda ithum hakmeida chukmajung sāngai. Ithumli equip sāmeisāsi kajiya, ithumli mathāmeida face sāshapra da, or paimeida face sāshapra da phaninga. Western countries bingva, athum, of course, normalize matāranglala athum, thāda athumwui thangthangwui everyday life, ordinary life chi resume sākahaina. Private ojāwui Ukhrul context hiva, arui salary, thāda 100% leida khalei salary mida khalei hila, just two meals a day wui salary mida khalei. Ina pandemic hi rākahai eina 50% hiva, thāda phasāda akhawui salary leida khaleina. Thāda chi ithum hi address kasā darkar sāi. Okay. Na hi address kasā hi kathākhala jiakhava, ina ojā sāhaida ina salary chungngai jiva, chiwui maningmana. Kha i salary teohaokada, teohaokada, ojā sāngailāk kahai, efficient sālāk kahai, smart sālāk kahai, themlāk kahaibingna tarākha thuihaira da. Ojā marāzangngaimada, rāzanglala hunakha, kachāng khani kathum, zingkum akha sāngmeikapta, rāsālaga thuikahai tarākha leida. Thāda hi ithum society li sāksa tarākha lei. Kala chili langmeida salary wui issue hi kathākhala jiakha ithum private eina government wui, arali rātākha kathākhala jiakhava, ava avāna tarākhanava government school liva private school na mathāmeida. Ithum data na chi, ithumli statistics na mida lei, government school liva katamnao teolāka, kha private liva ngahai zatda khaleina. Government lila ma government wui thāda drawbacks leipapamda lei ya. Kha arui ava avāli hāngkhangai va, katamnaobinglila hāngkhangai va, ithum government wui sector li hānglu jiakha arui Miss Mashunrin aruirui ithum chemistry higher secondary lecturer. Athumli 2014 wui examination wui, Manipur Public Service Commission na conduct kasāwui entry na. Chili ithumwui khanuithot smart sālāk kahai, ojā tarākha vāzangkahaina chi. Whereas ina kahāng thāda private teachers wui salary chi chākha teoleilaga, ina iwui katamnaobing chili mathālāk eina tamchitheikhavai hotnālaga iwui ngazin ngathorwui khongkhai ina kachiva ithum yongra khala kajila. Which means ina thāda enthusiastic sālāk eina, zeal sālāk eina vāzang sāpai. Kha thālala naturally iwui strength chiva thāda chili zimthuihaoki kajina chi. Chieina private lila, private wui school lila, institution lila, kazāt tarākha leida khaleina. Chieina ithum hi government lila pai, private lila pai, competitive sālāk eina ithumna, administration bingna, bold sālāk eina, sāshapakha amendments rākha khangachei khuirākha khangachei khuirāra da i shitsanga. Chieina private schools bingnala salary ojābingli teoda mira kajila maningsālapai. Athum capacity makhalei, makashap einala rālapai. Kha iwui thāda opinion akhanava, private teachers bingli salary chungda mamishapna jiakha, why not? Ara stakeholders bing chi khuilaga fees la increase sāla, admission amount la increase sāla, monthly fees la, tuition fees la increase sāla. Thāda chila means akhana. Chieina chikathā chi i chukmajung sāngai ithumwui thāda concerned departments binglila or administration binglila ithum hi ngasanglaga ithum hi kathāda jiakha ina athang kahāng thāda, hiva ithumwui akhamana jila, ithumwui future build sāda khaleina jila, hili nawui iwui tongkhavai maningmana jila. Chieina hiva hi thuklāk eina yangsang sāngai. Okay. Ningshire. Kha hili supplementary question akha sā, do you think ithumwui schools, private institutions bing, ojābingli, do you think they are underpaid? Deserve kasā, athumwui salaries li teomeida pay sāleila, nawui opinion li? Because ojā kachungkha sāngailāk eina sāda khalei, regardless of what the salary he or she is receiving. Sāngailāk eina sāda khaleila leipapamda lei. Kha awui quality, awui ana service mida khalei chili teomeida salary pay sālei kajiwui opinion hi leili kha maleili? Iva chi plan sālāk eina iva answer sāra. Very much underpaid, underpaid. Okay. Ithumwui, naoda ithumwui future generation bingna ithumwui thotchan hi, ithumwui Ukhrulwui education system hi da tamsāakhava, ithumwui industrial era wui thāda haokaphokli thāda factory life chili thāda capitalist bingna workers bingli exploit sālaga, thāda chiwui thāda miserable sālāk kahai condition wui chikathāna. Ina hāngda khaleiva hiva ngateida interpret masālu. Arui school na exploit sāda lei jiva maningla, ithumwui institution, private institution chi, chiwui mong eina leida leida. Iva chithāda hāngngai. Okay. Chieina ina kahāng thāda, chili bolder step pa hiva administration nala yanglaga, or ithumwui concerned departments bingnala yanglaga hiva yangsakngai. Right. Jiakhava hili tarākha capable sālāk kahai ojābing chi māngda khaleina jila. Government shongla arui thāda ithumna khayang thāda corruption, pheisā mang eina vāzangda lei. Kachungna banava. Thākha chi kazāt chi lei ngokserda lei jila. Thākha ithum hi address masākahai hi larger picture eina rā chieina ara hi ithumwui town wui condition hina reflect sāda khaleina ithumwui Tangkhulnaowui income disparity hi, ithum hi town wui condition hina reflect sāda lei. Ma Tangkhulnao pheisā kasing tarākha, ara individual tarākha leira. Kha ithumwui standard chi kathāda leida. Ithumwui main town mangli, achakumli kateokha black topping sālaga zatpaida lei. Kha ithumwui aphang shongfa kathāda lei. Ithumwui drainage system kathāda lei. Da hi ithumwui representative eina, or ithumwui, ithum kashurabing eina rā jila. Post sākashok, ojā post sākashok, pheisā kayākha miusi. Khipāwui through eina miusi. Ithum representative nala phunglāk eina, tharlāk eina sāra kajiwuila malaoshok papamna. Chieina ithumna hakmeida, or thāda vākhamei, chuikhamei, state government li masā, mavāi rarsāi jilala, hili rectify masāi sāi jilala, ithumwui district council li operate sāda khalei changliva unemployment shokranu. Thāda tharzari eina, thāda sākhangaipa chili, or capable sāpa chili, thāda fair means eina entry sāngasakngai. Thāda chithākha ithum society kashāngnaobingna shāngkhangai shānglei, kachamnaobingva chamkhangai chamda lei. Laga hi ithum avenue chi ithum close sāmiakha, arui ina kahāng thāda government wuili thāda pheisā mang eina vāzangngaira. Thākha pheisā avā avāva private li pheisā tarākha tinglaga tamda lei. Kha ithum hi competitive sālāk eina hi establishment hi leishi jiakha ithum hi kazāt hi ithum hi mathāmeida ithumna treat sāpailapai da iwui khani. Share. Ina theikhuili ithumwui educational institutions bing hi mathālāk eina run sāsa jiakha administration hi mathāphalungra, administration mathāsa jiakha ojābingwui, chishut mida khaleibingwui welfare hila mathālāk eina yangsangmiphalungra kajila theikhuili. Arui nana share sāda khalei hili issues kachungkha leida theileiya. Private school institutions bingwui, I mean, hi ojābing hiwui eina thāda voice sākashok kaji hi chiyākhala mathei mashāmana. Collective voice or individual ishong ishong va shāleikha in a formal way. So do you think is, you know, Private Teachers Association a need of the hour? Hithāda darkar sāsārala, thāda ngarumlaga voice out sākashapwui for the welfare of the teachers as well as, I mean, in particular, and for the welfare of our education department in general. Hithāda ithum ngarumlaga mathāmeida sāvākhavaiwui vang hi darkar sāsārala? Private association, teachers association khaleiva collective wui sākhavai khaleiva darkar sālapai. Kha iliva thukmeida chukmajilu jiakhava, ithum Private Teachers Association leilala, ithumwui khamataiyava, ningrinva iva, ithumwui interest, ithumwui welfare ngākkhavaiwui vang kaji masāngasakngaimana. Kha ithumna educational system leida khalei hi ithumna backing kathāda mishapra, ithumna kathāda boost up sāshapra kaji shongpali focus sāngasakngailaga ithumwui welfare, ithumwui well-being pa hiva secondary li haingasakngai. Kha of course, atam athishurda collective voice need chiva darkar sāhaokida khalei chiva darkar sāi. Last year hi pandemic hi rāshok eina, All Manipur Teachers Association form sā jina ji. Chieina hili Ukhrul ojā private teachers kaikhala represent sāngai jina. Kha association maleithu kada ithumna individual capacity eina vāzangkava chiva ithumwui voice chi maleiki jina. Chieina hikathā meeting khalei atam tharan chilila association wui president na pai, secretary na pai, represent vāsālaga ithumwui voice chi thāda, ithumwui voice chi weightage leimira. Chieina chikathāwui overall yanglaga thāda association khalei chila darkar sāya atam alungli. Okay. Ningshire. Miss Mashunrinla khangahān leoga, ithumwui society hili, Tangkhul society hili, athang sir na hānghai thāda, government schools bingli private schools na mathāmei kajiwui myth leida thāda thei. Kha athang hānghai thāda nala MPSC exam, the ojābingwui most competitive exams pass sākhavā zanghaina. That means that school chili ojā mathāmeithui chi leilei. What do you think, hi avāva, matailāk avāvabingli hāngseng sang, do you think that myth is justified? Thāda, I mean, arui saying chi private school na mathāmei kajipa chi, government school li ojā kasā kasāda nana hi maramli khi hāngsangngai? Okay. Hiwui myth hiva ithumla nganui thei, ya, laga ithumwui context li hāngsa jiakha Tangkhul society liva aruila hiwui myth, it still exists. And I think it will go on for some year. In the first place, ili hānglu jiakha ithumna government school li hili Ukhrul li ngazanglaga ot ungsā tharanli hiwui context eina hānghaosa ya. Ithumna yangkhavā tharanli iwui school mang maning ko. When we look at the government schools in and around, ithumna kathei government school katongkhali, thāda primary eina haophok haosa. Ithum 11, 12 mang maningla, primary eina haophoklaga yangkhavā tharanli government school kachungkha hi dumping ground thāda leifate aruila. Yang, because avāvanala kathā lei jiakha, chānsāda ina primary school li ojā kasā iwui ngasotnao shimkhur lei, yang, athumna khararchan kasāli khi yang. Thāda avāva hi lui vaida, yang, nao khuikhavai maleiakha LKG li admission sāmihaowa jite. And then the parents do not bother. Naongarā chi thāda athumva main va caretaker mang eina haimihaina school li rākahaiya, because nobody is there at home to take care of their children. Yang, chieina chuikā mamang chitharanli, kachikathānava private school li tamtamlaga, private school liva rule va strict sāmi phunghaowa mo. Ithumliva RTE follow sāhaokida, RTE strictly follow sāhaokida katamnao hi detain masāpaimara kaji leiya, at least up to class 8. Chihaokida private school li fail sāhai tharanli ithum school li rāsangkahaina, government school li, government school in general yang. Thākha government school li, private school li kachikathāna class 6 li khani kathum chi tamkahaina. Pass masārarthura, government school li rāsanghaira, ithum RTE follow sāhaokida, we can't detain them. Promote sāmithuihaina class 8 eina tangda. Chiya khalei ko factor yang. Thākha another factor va khikhala jiakha, I hope avāvabingna manganāshimlapai ko hiva hi. Because ina hi fact na da kahāngli kakai maleimei da khui iva. Yang, chānsāda nao kathum lei jina. Da nao kathum khalei ngachaili avāva kachikathānava themmeithui chibingli private school haikahaina. Laga weak kasā khamipa hili, yang khangazan khamipa hili government school li haikahaina. Tharan ithumwui school semsa chitharanliva ojā mangna maningmana. Ojā kayākha mathā sālala, katamnao china upai maleiakha, katamnao chi quality maleiakha, it always has to go hand in hand. Hikathā factor kachungkha lei ko, yang. Thāda arui kahāng thāda, chiwui myths va kachungkha lei fe, yang. Chihaokida ithumwui, iva iwui school li context eina refer sāke. Ithumwui ishi batch eina, MPC batch eina ungkazang hi, we are around 16 or 17 of us at present, Ukhrul Higher Secondary School li zangda khalei, yang. Laga thāda age group more or less similar sāsāra mo. Yang, thāda few years ngatei sālala. Chihaokida ithumla thāda revamp sāsa kajipa hiva, arui zingkum phangā hi hotnarākahaina. Kasakla kachungkha lei, yang. Arui hiva process sāhaokida ngalāngdala ithumna change makhuirarmara ko, because it's still a process, yang. But then I think thāda arui ithumwui thāda sārālaga ithumwui effort mikashapla kachungkha khamila zang ko. Kahāng thāda ishi school mangli maningsāmara, government sector mangli maningsāmara, but I think it wouldn't be wrong in saying that thāda workplace li rotten apple va zangshon sālapai ko. Yang government sector mang maningsāmara ningkaphaning chiva. But then just because thāda rotten apple akhani zanghaowa, it does not mean that the whole boxes li rotten na maning ko. Arui ishina kasā hi ina hili kahāngngai ko, thāda ina hi kahāng hi ithumna ot sākahai chi glorify sākida or credit khuikida kahāng maning ko. Kha va thāda ithum government school li ojā kachungkha leimina, Government school wui ojābingva thāda tolop mang zālaga pamma, yang ot masāngaimana kaji hānga. Ithumli thāda even on the face, nathumva ishi tuition kakhuila zangra ko mo. Chiwui ithumli on the face, nathum government school wui ojābingva tuition khuiya da nathumwui katamnaoli total neglect sāya kajila hānga. Shārai, yang. But then since we haven't produced a consistent result, ithumna defend sāki kaji position kachungkha maleirang ko aruiva. Kha va thāda example akha hāngke, chāmsāda ithum hi, ithum ungkazangli katamnao machungsāmada, katamnao kathum kathā mang leisaiwo. Ka school kathāda mathāra, katamnao kathum khalei chi, aja akha ka. So I have to teach a topic to this student. Akha makakali, that student who was present yesterday didn't turn up. Akha mang rākaluira. Yang, so I have to repeat the same topic again. Third day, acho, ayina acho nang kahai katamnao kachum rākaluina wo. Yang, hithāda experience sāyo ithum hi. Yang, chieina ngasoda thāda kahāng thāda, kachikathā factor kachungkha leiwo, laga thāda specially ithum iva science side, science eina kateokha mathihaoki paliva. Science rākatam tharanliva, thāda science wui basic concept maleila, yang, science rākatamla kachungkha zangwo, laga thāda kahāng thāda government school sāhaokida avā avābingnala, katamnaobingna ithumwui government school hi sāngna theihaokida, thāda they have a mentality, some, I'm saying some ko, katongkha maning ko, but then some students even have the mentality that it's a government school. So whether I come to school on a regular basis or not, it doesn't matter kaji mentality hila zang china wo. Okay. Chiwui ithum hi thāda unglaga thāda strict sāi, sāshi kaji ishi batch li kachungkha hāngsāra kahāngla katamnao ngachainala. Thāda ishi school li staff ngasing ngasingla ishi batch li sāshi kaji einala kachungkha hāngra ko kahāngla yang. Kha va thāda, ithumna khi sākhala jiakha kahāng thāda 2019 wui batch li. Ithum hi thāda ungzang mamānlaga thāda effort mamān china wo. The 2019 wui batch, class 12 batch pai, that means achakum pass out kasā hi chili. Chili ishi thāda tuition na khuihaoda thāda ishi ngazekwo. Yang iwui colleagues bing, all are like-minded colleagues ko. Ithum ngazeklaga thāda once and for all, cho akha chida katamnaobing ichichāwui tuition hosanghaosa. Yang, and arama athumna fees milala, mamilala, let's not count that. Whoever can pay, let them pay. If they can't pay, let them not pay. Or even if they just, thāda 100 rupees mang misāla, kakai maleimana da khuingaroksa da khui china wo. Chiwui da khuida, katamnao chiko leisai yang. Da ina kahāng katamnaowui problem leiwo. Katamnao chiko hili tuition rāzanglu, nathumna fees mamila khim thanna kaji. One student wasn't even willing to turn up for the tuition. Okay. Katei khani ithum hila khar phone sā, avali phone sā, nashin avā avā hi mapamthumo, naoshinaovali phone sā, phone sālaga thāda somehow zangshok ko katei chi. Da thāda iva ili hānglu jiakha ithum effort la pay off sāi da hāngra, because achakumwui batch li, 2020 wui batch li, Ukhrul town li leida khaleiwui higher secondary school, science stream li, our school was the only school who could produce 100% result ko. Wow. Chiwuikida thāda iva arui ili hānglu jiakha avā avābingli hāngngai, kahāng thāda mei, thāda ojā thāda katongkhawui commitment la mangaichai effort khamila mangaichai, but then there are many teachers, thāda yang effort kachungkha khamila zangai. Chiwuikida iva thāda hiwui platform einala appeal la sāra kasāla. Thāda nathumwui, arui ithumwui mentality change sākhavai sāsa, nathumwui naongarā chi chihorāmilu, collectively hanina ithum semsa jiva iva hāngngai. Okay, ningshire. Mathālāk kahai opinion share sāmi ithumwui ma school khamathā kasā kasā jiakha, it's not only the teacher. Ojā mang maningmana, katamnaola avā avāla ithum katonga hand in hand ot sāngarumphungra kaji hi share sāmi, ningshi ringphāira. Ithum arui school administration leida khaleibing hi, Kurimla Rinchipem, nawui college li kāda khalei, or in particular, or the educational institutions in general, Ukhrulli leida khalei, nawui suggestions or opinions, arui set up sāhaida khaleibing hi, nana kathā theikhuilaga kathākhava nathum katamnaobingwui vang kannameipaira, kathāda improve sāngasakngai, thāda positive sālāk eina, nawui suggestions bingla, positive criticisms, hibing hili area bing khamathā leikhala, hi mathāi hi sāngasakngai lei jikhala, chi sāmilu, chila hāngmilu, and then hibing hi add sāngasakngai, hithāda sāvāngasakngai jila, teomeikha share sāmilu. Iwui context eina hānglu jiakhava, my educational system hi thāda smooth masāsālala khangachā kazat functioning eina zatpapamda leiya. Kha khamathā jiakha arui effect kali sāpapamra. Chieina ina hili point khani hāngngaiya, positive criticism ya. Khare sāda, proper monitoring of the administrators upon the teachers. Naoshinao mangli emphasize masālala, naoshinaoli strict kasā jiakha, ojābingla sāngasakngai. Khangali jilaga, ojābing, naoshinaobing hi themkasak to produce a good citizen and also to produce a good student, ojābingwui job na yang jije. Ojābing hi mathāngasakki jiakha, ojābing mathāngasakki jiwui job na, administrators bingwui job na. Chieina administrators bingli arui mai existing system thānhaira kha arui katamnaobing mangli mara emphasize masālala, ojābingwui tungli mathālāk eina emphasize sāngasakngaiya. Ojābingna kathāda lesson plan sāli, kala kathāda behave sāli, athum khi language shizinli. Naoshinao katongali ngaraichāda fair sālāk eina tamchitheila, athumwui kazat functioning katonga chi mathāmeida, strict sāmeida, check sāmin chi, mathāmeida regulate sāmin chi, mathākhamei change khuirāra jira hāngshappai. Kakhane sāda, ithumwui hiva open fact, arui ithumwui Ukhrul school hi 99% va, 90% hi theoretical china. There is no room for creative learning. Right. We are confined within the four corners of books, ya. Chithāda ithumna hiwui eina ithum sāda competition, state competition li, hiwui apamwui eina theimeithui kajipali vāzangsakla, ayarwui mi eina compete sāakha ithum mi hi marar sāthamna ya. Khiwuivang khala jiakha hiwui khavāt mainnava ithum hi creative learning, recreational activities kathā khikha mahaimi, no facilities. My school kaikhava khala leida leira, kha kachungaliva hikathā recreational activities, creative learning facilities hi mamimana ya. Chieina arui books mangli confine kasā hi mai, our main profession is to study, ya. Study vang main profession na kha sālala, katamnaobingli creative learning opportunities misāni chiva, drop out kathā, interest makhalei kathā hi chungmeida, drop out kasā chila teomeiralapai kala interest, learning li interest kakhui hila chungmeipai da. Okay. Chi hānga. Fair point. Ningshire. Same question hi Kuiramva Elfrida lila direct sāngai, nawui point of view eina, ithumwui educational institution hi, nawui naongarāwui vang phaningmilaga in particular, but for the society in general, ithumwui educational setup arui leida khalei institutions bing hi kathākha mathāmeipaimara, kathāda improvise sāngasakngai, kala arui leida khaleili makhamathā leiakha chila mathāmeipai hi sāvāngasakngai chi leilaga, chila teomeikha share sāmilu. Points khani mathālāk eina cover sāhaira katamnao akhana. Administrator bingna ojāli yangsangmilu, students bingli emphasize masāla chi mashunglāka. Maramva katamnaobing hi ojāna kasā sā hi shikhui sālāk kajila. Khararkhaibing nathumwui stage liva nathumna khalattana khamathā khamashung chi nathumna judge sālaga sāpai. Iwui nao kateo hi ojāna nguida kapihaola, ina correction sāmilu. Oi, amanava ojā maningmana, ishi miss na, ishi madam na kapimikahaina. Ya? Pronunciation, for example, chili nguida hānghaola, ina chithāngda chi mathāmana, da mangnā thāmana. Chiwui vang eina ojābing hi thāda avāvabingli henmeida ojābing hi ithumwui society li ojābing hi thāda number one importance sāmeithui kajiya group akha kajila, ya. Chieina ojā hi tei machipai kajila. Chieina ojā hi atam kachida ningla mathinglaga mashunglaga rāsāshonki kaji kala day to day life wui knowledge ra up to date sālākki kaji ya. Thāda chi, chieina arui ithumna education system ithumwui thāda Tangkhul area li leida khalei hi very conventional. Thāda classroom li pamlaga lairik textbook chi pālaga question answer chi answer sāphunglaga exam kapilaga chithāda sāya chila. Extra activities akha maleiluimana ya. Apart from Teachers' Day celebration na one day sāya, Children's Day akha, chieina Sports Day chi 2, 3 days, something like that. Apart from that, there is nothing. School kachungana computer class la maleimana. Computer class hiva ara as a whole India lila haophokta sāngairasai. How many years exactly, I don't know, but then it definitely was more than, like, i college kakā atam chili internet ithumwui email shikachin hi rāhaira jila. So that was more than 20, 30 years back ni jila. Da chi kha Ukhrulli vāra tang jira computer class kaji hi ram leirang. Chi akha. Da chieina lairik katam hi yo. Lairik mangli machukhai, chimang chili katam chi athum naoda, ara ithumnala face sā chili, ithumna chithāda tamkā sāomo. Chieina naoda rarkhaina ithum ayar shokli publicly la face masārarma. Ya? I lairik chi lāngda knowledge chi mathei kajila, ning maphākhai kajila. Da chikathāva atam maningluimana. Chieina schools bing hina arui sāda khalei hi phālāka sāsai. Continue it, kha chiwuili addition sāda, even naoshinaoli kayākha teo sārala athumwui extra activities chi, playtime chi chungmeingasakngaiya, group activities kha, a little bit higher class bingliva group discussion thāda, certain topic chi mihailaga, question chi ojābingna ready made eina answer masāmihaira, explain sāhaora, laga mi kathum thum matila, let them come up with the answer question akha group akhali mihaora, for example, another group li question akha mihaora, laga athum khalattana answer semshoklaga class 3, 4 kaji khalattana pāthei kapithei chila chat sālaga share sālaga collective answers chila share sāngarokra. Machākhana chili, ojā china chili machānsangmilaga correction zatmilaga sākhavāka athumwui naongarābingwui or ithum saikorawui hi kuingatok hi shichinmeikha ithum ning mathingmei papam, phākhaimei pampam, thangmei kasangla thangmei sāpam, thāda curious la sāmeihaida chithā chila, da interesting la sāmei chila, because I'm participating in the classroom. Ojāna sāmei kapikhuida notes chi kapikhui, iwui participation chi chak mazangthu chila, iwui participation is just look at the blackboard and write down. China kachungkha sāhaila. Laga ina notice kasāli, thāda tamchitheilaga, thāda katamnaoli question khangahān chi chak malei chila. Like I said, it's only the notes that they'll give and they'll write it, like copying from the blackboard. Chi masāngasakngaimana. Question chila kathāda naoshinao sārala. Nursery va, that's a different story again. Athumli apāng singlaga tamchithei fuda khaleina. Da chieina chili lairik katam mali emphasize la masāpaimana. Athumli va practically or ot eina chikathei. For example, this is an apple. Thāda chikathei chi thāda phak chila, chikathei chi, mi kaikhanaobingva apple khi kharā matheirangchaira chila, picture mang thei chila. Kha school china thangkha chi tamchithei china, actual apple piece akhamang chi khuiya kachithei ni chi. Nao chi can see it, can feel it, touch it, thāda athumwui memory power li ninglila zangmeira mamalaimei chila, chikathāwui chi, kateokha da, atam mazangsālapaiya, kha it's high time for the administrators to think on this so that the teachers also can impart all this kind of learnings. Group discussion is very important for building up your personality and social etiquette la. Kathāda mili face sāra, kathāra, laga overlapping sālaga interrupt sāngaroklaga khamatui hila ithum hi yaruili masākasai kachikathāla leidei. Kha group discussion lei, okay, I'm giving chance to him to speak. Okay, it's my turn, and then kathāda sāra kachika, thāda various ways li, thāda hi matuira da makānmara, kha chikathā chila addition sāngasakngai phokai. Right. At one time change va katonga marāmara. Kha step by step sāsei. It might take 10 years. Still, let's start. Unless we take one step, it will never get started. And we can never go to the second step. That's what I want to say. Okay. Great. Ithumwui educational institutions bing, or ithumwui katam kashili mathāsangmei khavai, mathāmei khavai da ojānala, katamnaonala, avā avāwui representative sāda avā khanala ithumli mathālāk eina share sāmihaira, ningshi kachangkhatta. Closing remark. Less than a minute each. Closing remarks sāda, for example, if there's anything you want to appeal, aruihon atam hili, katamnaola lirna, avā avā lirna, ojā ngarābing lirna, 1 minute each khuisei. Kuira Horisingwui eina haophoksei, and then we'll end. Alright. Aruirui ithumna discuss sākahai thāda, arui ithumli option leida khalei online classes mang leida khaleina. Chieina katamnaolila ojāli, katamnao, sorry, katamnaolila avā avālila appeal sāngasakngaida lei. Mazangkhararbing china mazangthura kha zangda khaleibing china ningsanglāk eina or mazangda khaleibing chinala rāzangmilaga ithum hi learning process hi mangasāngasaksa kaji chi hāngngai. Share. Kuira, yeah, okay. Kuira. Arui sir na hāngkahai chi repeat masāluike, same point pa chang. Khi vāra ithumwui thāda, if we have to bring quality education in our hometown or thāda quality education kharāsei jiakha iva matailāk eina parents bingli support sālu chi hāngngai, because ithumwui Tangkhul context liva avā avāna naongarābingli, ojābingli call sālaga iwui nao kathāda lei, yang iwui nao school li kathāda behave sāda lei, awui behavioral, awui character kathāda lei, class kathāda lei, rang kathāda lei, awui friend circle kathāda lei, kathā khangathing hi tanglāka yang. Chiokida iva avā avāli chila appeal sāngai. Chānsāda nathumna ramli pamhaida naongarā chi leisālala, at least shitsang kapai guardian akha hailaga, or shitsang kapai ojā hailaga, nao chili direct sāmilu chipa chi iva appeal sāngai. Kakhaneli iva students li appeal sāngai ko. Ithumwui katamnao kachungkha hi, katamnao kachungkha jiakha iva from primary level to above ko, kachungkhana aruila ithumwui Tangkhul context hi rote memorization focus sāyo. Chiokida iva instead of rote memorizing, quality pa tamlu chi hāngngaishona, yang, because ithumwui context hi, Tangkhul context hi ithumwui grade kharomnaida, percentage kharomnaida, quality maleihar kachungkha theiwo. Chiokida aramva percentage 70%, 80% score sāsālala, any competitive exam kathā tharanli success masārarthuiwo. Khiwuivang khala jiakha kachungkhava by heart sāo, mark up sālaga exam vākathā sāo, chiokida aramva competitive exam kathāpaliva chiwui question maningthu, chiokida kachungkha clear masārar ko, iva chi hāngngai ko. Yang, hāngching iwui katamnaobingla, Kahāng thāda rama lairik katam hiva, we are not studying to become a scientist alone, because ithum katonga scientist masāpaimo, ithum katonga doctor masāpaimo, ithum katonga engineer masāpaimo. So at the end of the day, education is more about becoming a responsible citizen ko. Chiwuivang iva chipa chi thāda katamnaobingli chieina appeal sāngai. Ningshire. Khuirumva Elfrida, nanala final concluding remark. Kashap eina tangda hithāda ithumwui Tangkhulwui kathānabing hila katamnaobing hi sāngnada pihaira, achakumwui eina. Machukmilaga iva hithāda alternate days einala, yang, khikhala, alternate days eina class kakhui chi sāngasakngaiya, maningla morning shift la, evening shift la chi chi sāngasakngaiya. Laga arui online classes chiva continue sāranu chiva. Ojāna kahāng thāda, atam akhali kachān khangazek thāda, chiva extra eina supplementary sālaga, chila mathāhairanu online class la, chila sāranu ningshilākra chi, chi sāng haophok ngasakngailāk kahaina. Okay, thank you. Khanao sāda Khuirumla Rinchipemna final concluding remark. Ina hithāda conclude sāngaiya, khare sāda katamnaobingli, Malcolm X hāngkahai akha leiya. Education is the passport to the future, for tomorrow belongs to those who work for it today da. Ithum katamnaobing, mai, COVID batch sāhaokida mi kateibingna thāda chiyākha saktam khuilapaiya ya. Kha lairik katam chiva ithumna katamna, athumna katam maningmana. Then in order to have a sound quality education, we must try our best ya. Books mangli depend thāda unfair means shizinlaga pass kasā kaji maphaningsa. Ithum mathālāk eina lairik tamlaga, we must try to pass out with flying colors. Kakhaneli avāvabing hithāda hāngngaiya ya. Mai aruihon hi chotlāk kahai atamna. Kha nathumna kachot chiyākha chi malaimilaga ithum naoshinaobing, katamnaobingli mathālāk eina support sāmilu. Nathumwui support mang eina naoda ithumna nathumwui debts chi repay sāki kajina. Kakathuma sāda, educational institution, educational administrators, kathānabing organization katongali appeal sāngaiya. Mai, ithumwui hi online class eina mazatpapaishonmara chiwuivang eina nathumna kashap eina tangda, measures, methods phālaga ithumli physical class hi khuipailui khavai, akhashi rethink kasāmilu kaji hāngngai, ningshilāka. Great. Ningshire. Ajawui ngasānye hili khangachang sāhaora, mangachang chaoranglaga nashi mati, Kuira Hori Semriva, Khuirumla Mashunrin Shimrei, Khuirumva Elfrida Shingnaisui, Khuirumla Rinchipem H, nashi matili kachungkha ningshi ringphāhaira, nashi matina rākazang manga eina ithum yaruibingli kachungkha enlighten sāmihaira, ithumna mathei kasā, ithumna confusion leikasā kachungkhala clear la sāmiya, kala nathum hotnangarok serda lei kaji hi theilaga kachungkha ringphāi, ningshi nashi matina share sākahai manga eina ithum society, ithum nganāda khaleibing hila khangacheila khuirālākra kaji hāngshitsang kachungkha leida leiya, kala nganā yangda khaleiya nathum saikorala ningshire, ajawui The Talk with Sorinthan Haorei hili participate sāmikahai vang, hithāda hāngkahai akha leiya, ithumna society akha destroy sāsa jiakha rai vālaga destroy masāmana, kha society chiwui education system chi sāshoimiakha society chi shimānhaowa da hāngkahai akha leiya. Chieina ithum hi education katam kashi hili ithum saikorana importance khuisa. Ajawui atam hi challenging sāmeikharda leiya. Chieina ithum thukmeikharda machuklaga ithum sakmeikharda ot sāvāsa, lungsakmeikharda sāvāsa. Ajawui pandemic hina katamnaolila, avāvālila, ojā ngarālila, ithum saikorali effect sāserda lei. Chiwuivang ithum saikora khokkha yangkha sālaga, kathānabingla thāntheilāk eina thānmiranu, kashurabingla shurtheilāk eina shurlaga, ithum khokkha yangkha sālaga pandemic hi overcome sāsa kala Varivarāwui lukhamashan manga eina ithum saikora school reopen sālaga ringphālāk eina school kāluishitsa kaji seihā kasā eina ngasoda hāngluishitda leiya. Nathum saikorali ningshire. Next episode li ringphālāk eina samphangrumserluishitsa kaji hāngngai. Saikorali ningshihai.